Hai, Assalamualaikum, selamat pagi. Jumpa saya lagi hari ini. Tips apa yang saya nak share hari ini? Okay, jangan lupa hari ini saya nak share tentang bagaimana menjadi downline yang baik, yang solehah. Okay. Tapi sebelum tu, mari saya belanja makan Vivix. Okay. Vivix ni hari ni hari ketiga kebetulan Hari ni hari ketiga saya buat detox. Jadi saya masih kena teruskan makan Vivix. Detox memang hari-hari kita makan Vivix. Sebaiknya kalau anda buat detox dengan saya, join saya, make sure anda ambil set premium yang ada Vivix sekali. Kalau anda tambah resipi lagi bagus. Okay. Bagus untuk tubuh badan kita sebenarnya. Okay. Jadi satu sudu untuk orang buat detox, untuk hari-hari pun tak apa. Kita makan satu sudu. Bismillah. Sedap sangat. Rasa manis, masam, blend dengan begitu murni sekali. Kita jangan bazirkan sikit pun, sebab semua tu nutrition, khasiat tau. Rugi kalau kita bazirkan. Okey. Tentang topik saya hari ni. Okey, tentang bagaimana menjadi downline yang baik, yang bila kita jadi downline yang baik, kita sedang melatih diri kita untuk menjadi leader yang hebat. Sebenarnya. Okey, ini apa yang saya praktikkan selama ni. Saya dah 9 tahun saya join Shaklee. Dan bila kita join Shaklee, of course lah kita ni jadi downline, betul tak? Sebab Shaklee adalah syarikat multi-level marketing, yang mana dia ada sistem. Sebenarnya pasal MLM ni, dia ada sistem piramid orang kata kan. Tapi sebenarnya syarikat-syarikat yang kita bekerja itu pun sistem MLM sebenarnya. Kita ada CEO dekat atas, kat bawah ni level director, kat bawah lagi ada level manager, dan kemudian pekerja-pekerja biasa kan. Sama je sebenarnya. Jadi MLM ni, bila kita join, kita jadi member, kita akan duduk di bawah seseorang. Seseorang itulah kita namakan sebagai upline dan kita sebagai downline. Okey, ada tips yang saya nak share dengan anda, especially kalau anda nak jadi nak buat bisnes dengan Shaklee, dengan bisnes dengan Shaklee. Jadi anda sebaiknya kalau boleh follow tips saya, InsyaAllah supaya masa depan kita dalam Shaklee sebagai leader kan, jadi jadi lebih cerah, macam tu. Okey, yang pertama, janganlah bising. Sarah pergi main kat sana dengan adik. Okey, yang pertama, kita kena make sure kita kenal upline kita. Okey, ada orang dia join saja, terus dia tak kenal pun siapa. Sebab kat Shaklee sekarang you boleh register tanpa kita letakkan siapa nama upline. Jadi bila kita register macam tu, Shaklee akan assign seseorang untuk jadi upline you. Okey. Jadi saya pun ada pernah beberapa kali dapat tiba-tiba nampak ada orang baru register bawah kita. Jadi kita pun cepat-cepat contact dia. Okey, apa nak buat? Kalau anda tak kenal dengan upline anda make sure anda kenal. Kalau boleh dapatkan nombor telefon dia. Kemudian berkenal-kenalan lah, supaya dia akan guide anda dalam Shaklee, supaya anda akan dapat manfaat-manfaat seperti consultation, especially consultation lah kalau kita join Shaklee untuk makan sendiri pun kan. It's good to know your upline, sebab upline ni yang akan yang akan bantu kita consult kita tentang suplemen-suplemen. So you tak perlu nak contact nutritionist. Nak contact nutritionist bukan senang, sebab kita nak kena contact official line Shaklee, kalau nak tunggu di talian lagi kan, it's quite sometime. Dan kita pun bila kita contact tu pun kita bukan tahu siapa yang kita sedang bercakap dengan nutritionist mana. Jadi dia pun tak tahu history kita. Kita pula kena bagi tahu history kita. Setiap kali telefon kena bagi tahu history kita. Jadi it's quite ambil masa sikit lah. Tapi bila kita ada upline yang akan menjadi
menyegerakan semua perkara itu. Sebab upline pun ada direct contact dengan nutritionist, so kita pun akan dapat info yang bersama. Jadi yang pertama ialah make sure you kenal your upline especially kalau you nak buat business, make sure you kenal upline you, dan you kena ialah berkenal-kenalan, beramah mesra, berbaik-baik. Itu tips yang pertama. Okey, yang kedua ialah kita kena selalu contact dia. Jangan tunggu upline ni contact kita. Macam upline ni ada ramai anak, ada ramai family bawah dia. Okey, contoh andai kata macam kita ni parents lah, kita ni is a parents, kita sebagai ibu atau bapa kan, kita ada ramai anak kan, betul tak? Tapi kita mungkinlah, kita kalau anak seorang dua tu lain cerita. Tapi kalau kita anak dan ramai, okey, kita nak fokus kat sesiapa pun, bagi sesiapa yang selalu ambil attention kita, itu yang biasanya kita akan fokus. Okey, jadi kalau kita nak upline kita ni lebih pay attention dekat kita, lebih memberi perhatian kat kita, share her knowledge, share her tips banyak-banyak dengan kita. Dan juga yang penting sekali untuk dia selalu mendoakan adalah dengan kita ni selalu muncul dekat nombor telefon dia, dekat WhatsApp dia tu. Jadi hari-hari kacau upline. Hai Kak Ana, apa khabar? Buat apa hari ni? Hari ni alhamdulillah dapat close sale. Bagi tahu. Walaupun you dah leader dah besar, dah jadi leader kan. Jadi it's not satu perkara yang memalukan kalau you nak cerita benda-benda kecil, kejayaan yang you dapat. Tapi it's a good thing, sebab you akan share apa harapan you akan share apa yang apa ujian yang you ada sebab semua tu upline akan ingat lah. Sebab kita tahu dia ni hari-hari kontak aku. Jadi kita pun memang hari-hari kita akan doa untuk dia. Hari-hari kita akan fikirkan keadaan dia, dan kita hari-hari akan fikirkan apa yang kita nak feed dia lagi untuk dia dapat terbang lagi, terbang lebih laju, terbang lebih tinggi. Okay? Jadi itu tips yang kedua. Always contact your upline. Jangan tunggu dia yang contact you, sebab dia pun ramai yang dia nak tengok sebenarnya. Okey. Kemudian yang ketiga ialah pastikan bila upline ajak pergi kelas, you make sure you attend. Okay, ini satu perkara yang saya sendiri sangat jaga. Kalau upline saya ajak saya pergi kelas, saya akan make sure saya akan hadirkan diri. Saya akan ubah jadual saya untuk suit with her schedule. Itu yang saya praktikkan lah. Tak kira lah online kelas ke offline kelas ke kelas yang dia datang. Kadang tu upline saya ni, dia datang daripada jauh. Dia jauh kan, daripada Kerteh kan. Jadi bila dia datang jauh-jauh, saya memang okey lah, saya sediakan ruang saya, masa saya untuk jumpa dia. Tapi kadang-kadang tu ada keadaan-keadaan yang kadang tu saya tak boleh nak adjust dah. Kadang tu ada juga rasa berbelah bagi, nak jumpa ke tak, jangan jumpa ke tak. Kadang-kadang sebab saya seorang yang pergi kan. Ajak tim ada ramai tak available. Jadi saya pun kadang tu fikir nak pergi ke tak, aku seorang ni. Tapi sebab kita mengenangkan dia datang dari jauh-jauh semata-mata nak jumpa kita, nak coaching dengan kita, so kita kena hargai usaha dia. Usaha dia untuk jadualkan kelas coaching yang kita buat, yang dia buat kan. Kemudian usaha dia, masa dia untuk dia datang ke tempat training, ke tempat hadir, ataupun kalau buat kelas kan, dia kena atur masa dia untuk handle kelas tu untuk kita. Jadi kita ni sebagai orang yang nak belajar, sebagai downline, kita kenalah bagi masa kita. Kita kena luangkan masa. Kitalah yang kena adjust jadual kita untuk suit to her schedule. Itu yang saya praktikkan lah. Untuk kita jadi downline yang hebat, downline yang boleh diharapkan, downline yang, sebab saya kalau saya lah, saya happy kalau upline saya pun happy. Saya happy kalau upline saya berjaya. Itu yang saya Okey, yang ketiga, yang keempat, yang ni tips ni mungkinlah upline tak harapkan sangat. Tip ni kita mengingati dia dengan cara doa.
okey, mengingati dengan cara doa. Doa ni kalau kita doa time-time orang tak tahu, orang tu tak tahu pun kita doakan untuk dia. Itu akan lagi memberikan lebih hubungan kita dengan upline. Doakan dia semua hajat dia tercapai, semua impian dia tercapai. Sama juga kalau kita doakan sama saling kita saling SID, saling sidelines dalam tim jutawan dan sebagainya kan. Dalam tim light jadi dalam tim MAF kita. Jadi benda tu bila kita doakan seseorang yang tidak tahu tentang doa tu, dia akan lebih mudah memakbulkan sebab malaikat akan mendoakan kita kembali. Jadi kita doakan upline kita sejahtera, sihat, untuk dia capai semua impian dia, untuk Allah kabulkan semua hajat dia, okey. Itu tentang doa lah. Yang kelima, satu lagi adalah sesuatu yang mungkin kita buat dia happy. Buat dia happy dengan cara macam mana? Ada banyak cara. Satu ialah dengan kejayaan kita. Kejayaan kita yang capai target, kejayaan kita yang kita dapat bantu dia, kejayaan kita lah, walaupun kecil, ianya adalah kejayaan. Okey. Kemudian kita banggakan dia. Itu saya, apa yang saya praktikkan bila saya capai satu target kan, sales ke, target rank ke, target berapa botol Vivix ke kan, bila sampai capai target tu, saya akan kirim hadiah ke upline saya. Downline saya pun ramai juga saya buat macam tu. Bila mereka capai target ataupun mereka hadir kelas. Setiap kali tim saya ni kan, kalau offline kelas offline, mereka hadir kelas je, saya memang akan sediakan hadiah untuk diorang. Jadi hadir kelas pun saya akan sediakan hadiah juga untuk upline saya. Jadi benda tu murah saja. Saya tidaklah kata kena bagi yang mahal-mahal, tapi ikut apa yang kita mampulah. Kalau RM2, RM2. Kalau tak mampu bagi hadiah pun tak apa, saya tak katalah satu ni. Tapi kalau itu adalah part of sedekah juga. Jadi kita kena fikir it is a part of sedekah. Bila kita sedekah macam tu, kita akan membahagiakan orang, membahagiakan downline kita dan juga membahagiakan upline kita, betul tak? Upline kita pun happy. Jadi benda tu akan syukur, akan dapat doa kembali kepada kita. Jadi jangan fikir benda tu bebanan bagi hadiah ni. Hadiah ni adalah satu part of sedekah. Okey. Okey, apa lagi? So itu adalah dah 5 Jadi itu 5 tips yang saya nak share dengan anda untuk menjadi downline yang baik, yang hebat, supaya kejap hello. Kejap. Okay, so itu sahaja. Mak saya dah call nak ambil dia hari ni. So insyaAllah kita jumpa lagi. So untuk sertai saya dalam bisnes Shaklee, boleh hubungi saya, boleh contact saya terus. So saya akan bantu anda untuk sama-sama kita berjaya dalam Shaklee. InsyaAllah peluang sangat besar dalam Shaklee. Okay, Assalamualaikum.